แป๊บนึงนะจัดตัวก่อนฟอร์มตกแป๊บนึงนะจัดตัวก่อนฟอร์มตก
กดเอาโอไลลี่มาหัวคนเต็มมาแล้วแป๊บเดียวทำไมเขาตอนนี้คนเต็มนะ กดแล้วมันยังไม่มาไปซะแล้วจะครบ6อยู่แล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสายแรงเนี่ยขาด1เมื่อกี้มาแล้วก็ไปแล้วเราจะกดมาดูอ่ะ1 2 3ใครเลยกันแบบนี้เล่นกำเหมาอีกทีนึงก็น่าจะได้ละได้พิเจิดละไม่ก็ไอดีมาสักอันหนึ่งก็น่าจะได้ละเดี๋ยวกูต่อแล้วนะเขาชวนมาเหรอเนี่ย The Blacklist ไปเลยไหมกดเพิ่มเพื่อนไว้ก่อนคนไทยไหมเพิ่มไปละจริงถ้าบุรีรัมย์มานี่คือครบเลยนะได้เลยเมื่อกี้ไปเลยแล้วกันไม่รู้ค่าพลังดีเปล่าแต่พี่เจกูก็มีแล้วด้วยสิช่วงนี้งบหมดอะไรก็ไม่ได้ก็ได้กูจัด2 แพ็คกูหมดละช่วงนี้งบหมดทำอะไรไม่ได้เลยตึงเลยไปเกินไอเนี่ยไอตรงทีมชาติไทยเหมามาตอนแรกก็จะไม่เอาใช่ไหมแต่เห็นมันแบบเป็น5 ดาวทุกตัวมันไม่ใช่ก่อนหน้านี้ที่แบบ4 ดาวอะไรเงี้ย4 ดาวดูจากไลฟ์ถ้าคนไทยเดี๋ยวเพิ่มเพื่อน
แต่ถ้าพิมพ์อันนี้คือมึงไปเพิ่มทีหลังได้ใช่ไหม Facebook อ่ะ ใช่ไม่ใช่สายจริงจังนะครับ เอามันอย่างเดียว หมุนนานจนนึกว่าหลุด โอ้โหสีเสื้อ อ๋อนี่นะไม่ได้ตั้งแผน นี่มา ชมัยพร กองนั้นบิตเดสทรอยเยอร์นะกูเรียนเปลี่ยนแผนมากูเอาตัวเล่นอีเวนต์มาเนี่ย เกมหน้าแล้วกัน ทีมอีเวนต์มาเฉยนะถึงว่าทำไมตัวแปลกๆตัวเล่นอีเวนต์มาเนี่ยเกมหน้าทีมอีเวนต์เฉยWell, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. I'm Peter Drury and this is Jim Beglin. A delight to have him on board. Hello, Peter, and hello to everyone watching. For me, it's a โอ้ย real thrill to be ไม่ได้ here. เล่นนาน ฝึกใหม่ The pre-match build-up has been นี่ fantastic. ไปซ้อมอีเวนต์มา อีเวนต์ The ทีม game ชาติ itself. So it's away we go then. In a system like this, Peter, the winger-fullback combinations can be absolutely crucial. Yeah, and no doubt you can expand on that for us, Jim. Well, there's just so many potential options and movements, overlapping, underlapping, wingers vacating spaces to be occupied by fullbacks, coming inside, creating overloads down the middle on either flank. You get those right and this can be a very effective system. A tried and tested formula. And believe it or not, Peter, we even did that back in my day. Driven in. Oh, ยืนตัวเดียว He goes again. Marvellous goal. Well, they would haveยืน been ตั looking ว at เดียว him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early. ถึงว่ายืนดี And he's only too grateful to capitalise on the keeper's Voilà. misfortune. Oh, he was definitely fully focused on that, Peter. His reaction and anticipation got him there when everyone else was spectating.
Dunkirk เล่นกับออดนี่คือปรับใหม่ทุก themselves ครั้งนะ unexpectedly behind. They're back in possession and ready to go again. เพชร And here's Neymar. ออดยิง Well, ไกล that's a race for the ball. ทำหน้า อ๋อ Buffon claims comfortably. So just a one early goal to report so far. 1-0 the score. Now it's Del Piero. Roberto Carlos cuts out the pass. ไปกดโกลเด้นโกกับ That's great positioning. So good. แต่ไอเดียไอโคปกูก็ได้แล้วมั้งเนี่ย That's really well cleared. ใช่ไหมเฟรนแมตได้ใช่ไหม ใช่เป็นแมตช์ได้ First quarter of an hour gone. Otto kept his eye on it. Ow. And he's there. เข้าบ้าน It's Ibrahimovic. เข้าบ้าน Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. ยิงไม่ได้ Well, the defence proved infallible then, but that won't be เอ๊ะ the ทำไม last คาร์ลอส we'll มา see อ of ยู่ตรง him. นี้นะกูลืมอะไรหรือเปล่า Lam looking for the run, and this is Ibrahimovic, and he's intervened well there. Otto over to the right flank. Neither of these two want to come off second best. Here's Rodri, and that was asking for too much. And the counter is on. เอาเลย Oh, he'd have done well to reach that. Could move up a gear here. Jordi Alba. ยัดก่อนช่วยกันยัด That pass has been well intercepted. Rijkaard is always looking to break lines. Well, from Top from experience, America. I can tell you he'll get a lot of stick for getting that one wrong. เสียไปอีกฝั่งหนึ่งบอลออนฝั่ง Dunkirk with their Yes, first I'm long corner. with San First Fran. in the game for either side, actually. แต่กูสั่นคลอนเพราะไปเล่นนาน สร้างเมืองเพลิน Deftly away. They get a throw in. ยังครับ รอแป๊บหนึ่งครับพานุวัฒน์ Have beautifully policed that midfield. The opposition ไม่ต้อง have นี่ been ละ handcuffed. เหลือคนหนึ่ง That has อืม not จบ gone เจอ well. หลาดพอดีได้เจอหลาดพอดี อืม Figo. Collar going after that. ตัวมันเล็กเหลือเกิน And now the breakaway. And he's been shifted off it. Driving ลง forward. สิครับผม คาร์ลอสกู Whatever มาแล้ว happens, that's the Carlos kind of Lodging. movement which raises hope. คาร์ลอสกูรอยิง And the keeper has reacted เฮ้ยคาร์ลอส superbly เล่นกลาง there. รับเหรอวะเนี่ย Really looked sharp there, didn't he? That's very เส well ร็จลืม played. ลืมเปลี่ยนตัว Oh, here's a man adored by many, even deified by some. หยัดเพื่อน And this is Ibrahimovic. ลั่น Oh, ไปรอ that's ยิงดีกว่า delightful. โมงเข้าไป He's going to have to tune his rangefinder before the next one. They'll want to make the most of this turnover. But it is clear to see that he is not at all happy with that. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, ค did ว่ำ he? ไปแล้ว Neymar has got himself a free kick. ขาหัก He knew what was coming. That's a yellow card. เหลือง It's a promising position, and he's got his cross in. เปิดให้เพื่อน I think if that can be repeated, there's a good chance of a goal. Roberto Carlos. Spread it left. รอโมงดีกว่า ยิง ไม่ทัน Castolo. ไม่ทัน Otto. And it's Figo. Calafiori wins the อื้ duel อหือ this เสียบ time. หลังหัก เป็นผมเสียบเข้าทบอลหนึ่งเลยเนี่ย อ้าว And the shot! อืม This time เ surely ซฟจังหวะแรกได้ he's got a goal! อยู่ดีๆบอลก็ไปอยู่ที่โคเลอร์ They are cruising. เสียไม่ขาด
Not so much กูได้ตัวนั้นมากูยังไม่ได้ sophistication ปรับ as เลย doggedness and sheer bloody-mindedness. That's really good anticipation too, Peter. Just instinctively knew where the ball would be and เป็น where he ทุกวัน needed to put himself. ได้ 3,000 แรงค์มาสุดท้ายไม่ต้องเล่นการันตีเลย So that's two ไม่ now เกิน without 50,000 แน่นอน reply. You can really sense how important this goal. Can he finish? บัง And it's in. And deep into first Why half do it? stoppage time. A timely strike. Yeah, the keeper was thinking about his แก้เขินได้ลูก angles นึง and Loft just took him out of the equation. Elementary. Dunkirk cut their deficit and look raring to go again. Well, what a difference. Goes for a shot. อุ้ยเข้า Goal. อุตส่าห์บล็อกได้ Another moment of magic. A real wow moment. Yeah, he gets top marks for that finish. I honestly thought นี่ his มันตัด odds แต้มกู weren't ปะเนี่ย that กูบล็อก good. ได้เนี่ย And that is all they have time for. Chicago are 2 up, and on the balance of things, I would say deservedly so. They had a very coherent game plan, and if they are allowed to continue เป็นตัว in ทว the งเขา same vein, I can only see the margin getting bigger. Well, we've been blessed with a goal-laden first half. 3-1 is the half-time score. เป็นเพลเยอร์ 1แต่ปรับตัวไม่ทัน ตอนแรกก็ว่าจะออกโค้ด90ไปแต่คิดว่าเดี๋ยวรอโค้ด500 เหรียญดีกว่า เดี๋ยวก็มา โค้ด90 500 เหรียญนะ กดแล้วได้โรนัลโดแต่กูมีแล้วอะ อืม มีตัวดีกว่าตัวนั้น เดี๋ยวค่อยรอครับรอโค้ดแพ็กย่อยดีกว่าซื้อโค้ดแพ็กแจกนึงช่วงนี้ไม่ต้องย่อยเลยด้วย ต้องบุกแบบเต็ม So กำลัง off we go again. Del Piero plays a sharp little ball here. เอ๊ะ Delivers with towering header. โคเล It's อ going to go ร์ a long way. Rodri. And it's Pirlo. ยัดกัน Jordi Alba. Oh, that's been cut Bit out. low, Well bit low. played. That'll be a throw in. ลันไม่คิดว่าจะได้ Knocks it into space. ลำหน้า Del Piero gets flagged ต้อง offside. เร่งแล้วอีก2 ลูก อย่างน้อยต้องเสมอ Nesta pokes it out wide. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. And that's going right the way across. Oh, nicely intercepted. It's aสู้ good ไป put in there. สู้ไป เฮ้ย สู้ ร้อนโอ้โหส่งไม่หลุด Big chance, corner. ยืนรออยู่เลย ไม่ช่วยเพื่อนเลยนะ รอยิง It's their second corner of the game. บุกเข้าไป And now they can spring out of defence. Jordi Alba is one whose deliveries we all know about. จะเล่น And here's Ibrahimovic. He's got away. Buffon breathes a sigh of relief as he gets his hands on the ball. Thuram gets over and intercepts. Koller. Now he's got space here. Oh, well played, well played. That's put paid to the danger. Koller. He's through here. Del Piero showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out. ชนมา Rice cuts a frustrated figure right now. He just cannot get away. They're just trying to negate Phải lo his lắm, Cú. influence, and it looks like whatever it takes. That is a brilliant interception. And it's Del Piero. ให้คนมาตั้งป้อมนั่น Jordi Alba.
กดวิ่ง Searching pass he's played there. Now that's well seen too. ไม่รอเพื่อนวิ่งแล้วส่งก่อนหมดใหม่เลยเป็นฟิตมาตาดีเซนเรื่องว่าเรื่องตำแหน่งChangement. Le numéro 17, Neymar. Le numéro 11, Ibrahimovic. Le numéro 10. Jordi Alba finding himself in space. Well, not the worst attempt. A little technical tweak should help the quality. Le numéro 5, changement en cours. Lovely pass, but can he get there? Jordi Alba. And they can counter here. And it's been played through. Good ball, good take. Distributed tidily. Looking for รอ the อยู่เลย Oh, เอาคิด good เป็นดอปบ้า line. He's done very well to get to that. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. Oh, there's a probing ball. There they go, hunting again. Almost 75 minutes on the clock now. You have to say that was an exemplary tackle. Stopped it. ไปดอปบ้า On it! ดู And ไม่ it's มี hit the woodwork and out. Firm header just off target. That's a really decent chance. ตัวนี้ดีอยู่นะดอปบ้า ยังไม่ได้เลยเนี่ยสงสัยหมดแล้วก็ยังไม่ได้ And Kirk have Không their xỉa third tăng. corner. ดีกว่าไอ้ตัว And ก่อนอะ now a sudden chance ตัว to ก่อนมัน counter. ร่างแก่ ช้า And he เลย cuts out the supply. ก็ไม่เล่นเปิดหม่องก็ไม่ทำอะไรไม่ได้อะ Interception. อืม โอ้โหเผา And the finish! เบาบ้าน ไม่ออกรอยิงกูอะไม่ช่วยเพื่อนอยู่แล้ว เผาเหมือนกัน ยิงอื้อหือ And he's quick to get ให้ rid. ไปเริ่มใหม่มีฟอนต์แม่งเหนียว เน้นตัวใหญ่ไว้ก่อน Robson. ไปล้อโมงดีกว่าครับ And he's Ui, whipped. làm nè. Oh, good อื้อ effort. หือ And the assistant ขึ้นไปหมดแล้ว referee rightly gives him offside. บุกแล้วเหมือนโกรธใครมา ไปเลย Now it's Farah. There's the shot. And he's really put himself on the รอ line ครับ here. รอ So their fourth corner of the game. ขอให้เข้าหัวดอปบ้าเถอะ เฮ้ย He's rising. ไอ้เหี้ยมึงเซฟทุกลูกเลย How did he not put that away? He's definitely playing with a lot more conviction. This team should look to him to produce the catalyst for a comeback. Tries to play it through. And this is Del Piero. He's shifting through. And Del Piero. นี่ไงครับเซฟ Oh, the keeper's Còn done bao ever cái này. so well. Del Piero really must be thinking what he has to do Nào, to đi score. mấy thằng. เดี๋ยวแต่เดินกดเข้า Can ใน he ซะ get ก่อ on น the end of this? Del Piero. Oh, what a ball! Chance! อืม Well, that looked awkward, but he had a good crack at it.
Oh, he's usually such a good finisher. ไปแล้วเวลาน้อย Jordi Alba gets across to intercept that. Oh, he's been caught on it here. Oh, perfectly measured that. And it's been hooked เอ้ย away. ยังไม่ออก ไปแล้ว If they want to counter, they could do with more speed. นั่นไงไม่ทัน Well, don't you just วิ่ง love ช้า when เหลื a อเกิน plan ตอนสุด comes ท้าย together? Victory never in doubt in the mind of the mastermind in all of นัด this. มารอแล้ว A solid win, which will be welcomed all round. 900ไม่ถึงพันกระจอกมาก Voted man of the match and เขาเต็ม deservedly กราฟ so. เนี่ยเหมือนกูไปท่วงเขา After all of that, Jim, what do you think? ทำไมล่ะ เหมือนเก็บให้ครบทุกประเทศ เก็บให้ครบ ของไม่รู้อะลืมเลือกทีมจริงนะเวลาขาดคนหนึ่งเนี่ยแมตช์นี้พอดีแหละ ครบพอดี ดีนะพานุวัฒน์มาทัน เอายามาหยดให้มัน ใครปรับทีมนะ กูว่าเล่น3-3หน้าโคเลอร์มันไม่ติดลิงก์เพย์ด้วย
แล้วลาย่าแม่งหมากลตู้เลยอะ อืม แต่ถือว่าคุมอยู่100 ใบได้3 ตัว ตอนแรกกูนึกว่า ถ้าไม่ได้ก็มาช่างแม่งละเปลืองตังค์ Wow, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. I'm Peter Drury, and seated in the experts' hot seat is our man Jim Beglin. Thanks for that, Peter, and may I say a big hello to everyone. Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself. ลุย โอ้ย Well, we're on the way. Jim, you've played in games of this nature. Who can make โอ้ the เฮ้ยเยี่ยม difference? มันจะได้ The fella you're looking at, Peter, Ashraf Hakimi. I think one of the better offensive fullbacks anywhere in the world. เราสร้าง He's ขนาด very นี้ว่ะ much the modern fullback. He was a winger, moved a little bit deeper, but he still has that passion to get forward. And we know it's backed up by a great engine, and occasionally, and Takes a shot! อื้อหือ Oh, it's ไม่ come มี off ดวง the ไม่มีนะ upright. Nice interception, well timed. So, what can they make of this? ล้ำหน้า Well, that's beautifully weighted. เรียบร้อย Messi is ใช้ดวง flagged ยิงเข้าด้วย offside. ทำไมตุกไม่เอา Looking ยิ to งกด play เล him ย in. วะ And this is Bale. Tries a shot! ลองหลังก่อน Tries to pass it through. หาลอสลงไป And it's ลอ ไป ส รอยิงแล้ว ไปรอยิง หาลอสลงไป บอกให้เพื่อน He's ได้ having ไหม a shot! There it is! เอาเลยเอาชัย That is so good. Such sharp ถ้าเป็น skills. กูว่ากู And ยิงออก such a เมื่อกี้ delicious finish. เต็ม and ข้อ how แน่ easy did he make that look? That is supreme. Manchester United are already chasing the game. They didn't envisage that. Timber. Can he get on the end of this? Well read. And the ไปแล้ว danger is ไปแล้ว averted. วิ It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now. ไม่ทันแล้ว ลองแล้วกัน Cantona! เข้า And that's in. And they're threatening to Ngọt ngào. fly away here. Another พยายาม moment ตาม of มา magic. ทำไม่ทัน A จริง real wow ตัวนี้มัน moment. มีสกิล Oh, อะไร what หร a อวะ finish. I mean, an instinctive finish at Mà that. mình and đây he thay probably đôi cân didn't là even được. have time to think about it too much. So that's Thằng two Tuấn Anh now làm without cả mình. reply. Well, their manager lúc seems to ăn. have them always thinking about the next goal. When's the next goal coming? They're such an entertaining watch. And it's Tệทิ้งไว้ก่อน skewed away. ยังได้อยู่ Plays a sharp little ball here. And it's Diaz. And ล้ำ it's หน้า been played through. หรือเปล่า อือหืออ่า Bale is sharing after that one. And that's been intercepted. That's great positioning. So good from him. Played into space. Hey. Thuram promptly onto that. And that is that. Knocks it into space.
Oh, the defence just about came out on top, but they were certainly ดึง tested. ตัวประกบ Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. Thuram calmly anticipates. But it is clear to see that he is not at all happy with that. Clearly is miffed, having made the run and not get picked out. Well, that's good defending. He squeezed the play and he gave him no chance to get on the turn. ก็มือโก And into the grateful arms of the keeper. เยอะ Now, can they get him away? สปีดไม่ทัน He's having a pop! หมดหลอดอยู่แล้วกูเอาสะ That's ใจ what ไว้ you ก่อน call inspired goalkeeping. ทิศ I ทาง think ที่ he's หลัง done great there, both reading it and dealing with it. And we have our very first corner. And now they can spring out of defence. Great defending, strong and determined. Short changes him with that pass. It's a searching pass. โอ้เปิดไม่ดี Schneider. 15 minutes till half-time. Chicago are totally dominant in the middle of the park, a no-way through zone. Vitinha. Not pretty, but it gets the job done. อ้าวไปแล้วกู ไปเอาบอลช่วยเพื่อนไม่ทัน Can he finish? ไม่ได้ซ้ำOh, that was a brilliant save. That's very, very good. You can't ask for much more than that. Chicago really look like a team that's set up to absorb pressure. They don't mind being on the back foot. But with something up their sleeve. Yeah, they clearly feel they can hit hard on the counter-attack thanks to their pacey options. มีหลายยากกูยังไม่ได้ใส่สกิลอะไรให้เลยเนี่ยหมด Robson. And here's สองหมด Bale. And again, they run up against stubborn โอ้ defending. โหลมลุกคุกคักลมลุกคุกคาน Messi. Brahim Diaz has an approach to the game which is pretty much shoot on sight. The pressing's intense and it's paid off. Nice looking ball. He has a look up. He's had a shot! เกือบเข้า And needless to say, that deserved better. What a pass. One that literally dropped into his path. It was asking to be finished. It's their second corner of the game. Cleared without hesitation. And now a sudden chance to counter. Now it's Cantona. It's ไม่ Dembele! มีหลุดมาเลย Well, the finish certainly didn't match the build-up. Dembele has every reason to be disappointed after being played in so well. The gaffer won't let him forget that. Rice. And we've reached half-time. Any strong opinions on the first half? Manchester United really are lucky not to be down by more, Peter. The manager's going to have to come up with something a little special to lift these players. Otherwise, this one's as good as done. So that was the first half, and we will be back with the second half shortly. คุณลิชเล่นล่อไป1,000อ่ะไปแล้ว So right back into the action. บอล I กระ think ดอ it'll น be fascinating Ball to kadon. see how they're going to change their approach here. They have to go for it and try and... Messi!
Last ditch เตะทิ้ง defending, ก่อน but that'll do. ทำบุญมาดีอยู่ And that Phải has nào. dictated to that. Looking for the run. Oh, Còn để về lên super rồi, Oliver. find. Cantona. That's a good ball. Oh, he's having a อื้อหื go. อ What an absolute shame. The composure and imagination to set himself Anh tuần free.ช้า He should be locked up after that. Challenge just a bit Oh, on the đấy far trời. side. Nicely weighted ball. Roberto Carlos kept his eye on it, and he's there. ทำไมไม่เอาบอลกันไม่รู้ Oh, that's a key interception. Zanetti, the man that is tenacity personified. That's positional ไป goal. ล้อดี The กว่า utilisation of space. ชาร์จเข้าไปอื้อหือ Well, he got rid Mấy because he thằng. was under pressure. So, third corner of the game. Chance for ยิ a ง shot! ปิดเฮียโดไม่มี Manchester United are looking to go forward now. นี่เมื่อกี้หลุดเลยเนี่ยหลุดอ่ะ It's a promising position. So, Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now? Well, I think he just is concentrating on the shape here. ช่วยแล้ว ไม่ทัน ตามไป He แล้ว wants them ตามไปช่วยแล้ว to press. Oh, shooting chance! เลย There's no doubt it's a long way back, but they can at least give us something Lord. to believe the gap might. And the finish! Oh, in he goes again. ไอ้เฮียโดไม่มี Yes! กูยังจะยิงชนเสาอีกแล้วเนี่ย It's all becoming so easy. Dembele at his razor-sharp best เดม there. เบเล่ Listen, he would have been advised to Cũng do được quá that không, as a cần kid, Messi. and it's obviously etched in his mind now. And he's done it again. He's got his second. 3-0 and things are starting to look awfully cosy. Schneider looking for options for movement. There's the shot! And that has forced the very best out of the keeper. Well, talking about playing into your opponent's hands, that kind of thing is not going to get them back into this game. Serves up Bye. across. ไปแล้วกู Oh, good spread. Messi picks it up out wide. เฮียกดผิดย้อนเฉย Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending ไป and รอ they เอา got บอล away ดี with กว่า it. Yeah, they showed a รอยิง vulnerability until รอ the ยิง move แล้ว was รอ stifled. รอเพื่อน That'll รอ have เพื่อนส่งไม่หลุด stirred a little concern. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. ไม่ได้หันหน้า Zanetti. And he welcomes it in. He's found a way through, and the shot! ดีนะหันหลังก่อนอ่ะ Great save! แม่งหักเยอะไปหน่อย จริงๆ45 องศาผิดพลาดทางเทคนิค หันก่อนไงแล้วให้ยิงกดไม่ทัน กดไม่ทันกดไม่ทัน มันคือเจอหลักตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นตัวเก่าป่ะหรือมันตัวใหม่นะเอาตัวเก่ามาป่ะ มันจะ ตัวที่เคยแจกไปรอบหนึ่งอ่ะ ของเก่าเล่าใหม่มันลงไปข้างล่าง มันหยุดยากกว่าเพื่อนแล้วเนาะ อืม
Two coaches are signalling changes here, both at the same time. Number 18, Bale. Number 23, Messi. Number 10, Schneider. Number 8, ไปแล้วโอเดการ์ด It's loose Here now, gone. they want to get it back. บอลตกมันสงึกสงัก Mbappe. Number 9, Van Basten. Number 7, Figo. Number 13, Manchester United are, of course, in a position to go to the bench should the need arise. substitutions taking place. Timber. Just a quarter of an hour to play. Played out to the left flank. Or played right into เดี๋ his ยวไปรอ path. ดีกว่า Now it's Mbappe. And this is Van Basten. Now it's Figo. He is through here. Figo getting up there. อืม Decent attempt, but not quite good enough. Manchester United really are good at what they're doing. They'll gladly take any opportunity to launch that counter. Oh, now here's an interesting matchup. ถึงได้แล้ว He's shifting through the gears here. Well, they can at least make a fight of it. Even if it's just a goal, the lift it would give would be... Can he finish? โอ้โหโดน แก้ขึ้น It's a goal. หรือว่าจะส่งข้างบน He made it happen. Squeezed through with sheer will and considerable accuracy. Yeah, Peter, I think we've got to give the keeper some slack here because he didn't have the greatest view of that. เกือบเปลี่ยน But ได้ you've got to give the scorer his due as well. I mean, he had that sharpness of mind and clinical edge. Still behind by 2. Is there a way back into this? There's the delivery. แก้ It's เกินสอง gone ลูก in. That can happen to anyone. It's truly, truly unlucky for him, but it's just the way it เหมือน is. ยูดีๆก็เล่นเข้าขากันตอนท้ายเก โดน ม แบบทีแผ่วแผ่วเอ๊ะ กูโหม่งหรือเปล่า So one moment's Fine, huh? crazy confusion, but they all count. ลอย Look, often Loi Dong chances nữa. are hard to come Để by chụp in these được. games, so just one mistake could be all it takes to make the difference. Look, there has to be more urgency here. The ball has to get to the other end much faster. Now he's off and running. Now it's Son Heung-min. Caught offside that time. ลำหน้า นิดเดียว ได้ลีโอหมด ไม่มีตัวเปลี่ยนแล้ว Bale. Cantona. Now it's Son Heung-min. Oh, he's going to be disappointed with that. Now that looks a decent ball. Added minute has been indicated. Played up towards the front line. เฮ้ย Time added on 4 minutes. Son Heung-min What made I? purring through the gears. Roberto Carlos never out of the action for very long. He's had it taken off him. Aims beyond One. the defence. Threads one in. Oh, well played, well played. มันจะยกเป็นครั้ง And ไข่ that will มา be ได้ it. A game ofได้แล้ว margins of เจอราร์ด thrills, the ได้ sort แล้ว of ครับ game เจอราร์ that ด is a great advertisement for our sport. Sad in a way that somebody had to lose. Well, after all of that, Jim, what are you thinking? It was a very good game, played in the right spirit with a fitting atmosphere, and I think football won this time. นี่กูยังไม่ So มี many ร่าง thanks to Jim. CM นะเนี่ย อ๋อหมายถึงทีมที่เราเล่นน่ะ ต้องมีตัวใหม่ๆ ให้มันครบทุกชาติก็จะได้เปลี่ยนจะได้วนตัว มันทีมที่เจอไม่เหรอวะ ไม่ทั้งหมดในสนามอะที่แบบไม่ซ้ำ หรอ อะ
อ๋อเดินไป แต่กูก็มีแค่นี้แล้วนะไม่มี ทีมชาติ มันก็มีไม่กี่ประเทศอะต้องไปเล่นในไอ้ทัวร์นาเมนต์เอา แล้วอีกโปรตุเกสน่าจะมีแล้วบราซิลนี่เต็มทีมโอ้โหแล้วก็จะครบทุกชาติไม่มีตัวด้วยไม่มีเรื่องเยอะ ไปนั่งเล่นในทัวร์นาเมนต์ไง อืม วนจนครบอ่ะ ตาสุดท้ายนะครับแต่เล่นกับบอทอย่างนานเลยกว่าจะจบแมตช์ นี่ไงเล่นเตะจุดโทษไงแล้วก็ไปซื้อตัวทีมชาติแปลกๆมาใส่ตัวสแตนดาร์ดอะแป๊บเดียว ทีมละตัว อืม แล้วก็เตะโกลเด้นโกเอาเน้นเวลาน้อยปรับแผนแล้วกู คนเล่นโกอะเพราะสแตนดาร์ดน่าจะมีครบทุกชาติมั้งใช่ปะซื้อมาใส่เตะโกลเด้นโกแป๊บเดียว มันจะมีครบตามในเกม ถ้าเล่นกับอีลีกไม่มีทางครบแน่นอน ก็กูลืมเลือกทีมชาติไทยมาเนี่ยกูอุตส่าห์ซื้อไว้ วันหลังแล้วกันอ๋อไอตัวนี้เหรอเอามาลองเล่นหน่อยดิอันนี้เบลล่างอะไรเนี่ยเบลล่างกองหน้าโซวัตซากาเรียแต่เก่งอยู่ดีของดีอยู่เขาฮอตดีด้วยเขาฮอตดีเลี้ยงดีปิสเคอร์ได้ครบตอนนั้นก็ตัดสินใจอยู่จะเอาไหมไม่เอาไงตอนนั้นกูก็จะเอาตังค์กูหมด ตังค์หมดพอดีแล้วกูกดได้ลาย่าแล้วอะแล้ววันรุ่งขึ้นแม่เสริมมีให้กดฟรี1 อันเฮี้ยมาก Welcome to those who have joined us all here on a beautiful, clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. My name's Peter Drury, and here's my co-commentator for the game. It's Jim Beglin. Thanks for that, Peter, and may I say a big hello to everyone.
There's nothing quite like match day, especially here. This crowd doesn't do ordinary, and we should be in for something very special. So things are underway. Philip Lahm, Jim Beglin, one of the greatest fullbacks ever, perhaps. Oh, without yeah, doubt, yeah. Peter, he's definitely in that category when it comes to legendary players. I don't think I've seen someone as adaptable, as dependable, ซุปเปอร์แคนเซิล both going จังหวะ forward and having to get back too. Plus, he's got that excellent leadership he's always displayed, and he's won everybody's respect. Yeah, and once described by one of the world's greatest managers as the most intelligent player I ever coached. วิตรงกลางว่าง Good ball, ทันไหม good ไม่ทัน save. Ibrahimovic chasing after it. And that's been intercepted. That's Pele great Bruno. positioning, so good from him. Oh, แทงให้เพื่อน perfectly measured that. That ไม่ทัน was a กู good ว่าแล้ว run. เชียว The defence looked beaten there. That was a great ball. That มาดีละ looked ทรงนี้ right on the money. Trying to get behind the defence is something that ล้ำหน้า can work well ไม่ here. โดน Rui Costa. Roberto Carlos. บูโดเป็นช่วยเพื่อนเยอะเนี่ย And it's Pirlo. Threads one in. Oh, that's well ไป spotted. แล้ว Neither side especially adventurous early on. Not the most accurate pass. วิล้ม อื้อหือหือหือ เฮ็ดเต็ด It is a corner. Saint-Etienne with their first corner. The first in the game for either side, actually. เอามืออาชีพดีกว่า เขาน่าจะเปิดตรงกว่า Saint-Etienne can try it again now. It's their second corner of the game. ตัวใหญ่เลยไปมอง That's a decent clearance. โอ้โหตัวกระเจิงนึง France have the chance to go the other way. Has a look and plays it forward. That's going to go a long way. That's the throw. And it's Messi. Pirlo is always scanning the pitch Yeah, for long. targets. Oh, well played, well sorted out. Pirlo. Yeah, the crowd have tried to spark some excitement, but It's Ibrahimovic! And that has earned a few โด nods น of ก่อน approval from the ตกใจ bench. ตกใจ นึกว่าโดนกูแล้วยังได้เตะเปิด And it's been taken short. Saint-Etienne are looking to go forward now. And here's Ibrahimovic. He'll try from distance. เบา And one thing is for sure, that will not deter ไป him. โหลด knowing him, he's only going to be even more willing to shoot after that. Now it's Rui Costa. Gabriel gets across and deals with it. Now it's Ibrahimovic. And he's managed to get free. Ferdinand is pretty much the definition of the word uncompromising. And it's Bruno Fernandes. Otto with the clearance. ไม่ทัน Just more than 15 minutes till half-time. He won't be happy with that one. Well read, nice interception. Nice-looking ball. Oh, that's a key interception. That's going wide left. นั่นไงออกก่อน รับไป Czech claims comfortably. A lot of space here, a real opportunity. Ibrahimovic is in a really good position out wide. Now he's off and running.
Well, that tackle was certainly sturdy. And he's decided to Ding go King. for it. And he was there to get a vital touch. Bruno Fernandes actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. Saint-Etienne have their third corner. เฮ้ย Getting up Bell. there! นั่นไงขึ้นเขา That was superb goalkeeping. Bale clearly thought he had the beating of the keeper. Well, a goal here just before half-time could mean a great deal. Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here. Roberto Carlos looking for the run, and this is Rui Costa, and he's there to clear it. Out towards the flank. Pirlo. Oh, the ball's run loose here. Kvaratskhelia. It's a decent chance to counter-attack. And here's ยัง Rui ที่เขาเกิ Costa. น No, it's come to nothing. แม่ง Well, ส่ง he ไม่ got ถึง rid because he was under pressure. Stood up well to him there. And it's Schneider. Scholes. Very nicely done. Played in by towering อื้อ header. หือ Scored! น้ำเมส Well, ซี่ that's ตัวเล็ก very ที่สุด much โดนเมสซี่ changed หม่ the งวะเนี่ย complexion. It's also นี่ changed แต่ว่าพอ mindsets ดีใจก็ and คือสูง moods เท่า in กันหมด both teams, and it had to be สูง him. เท่านาอิบา The movement so precise, the finish sumptuous. Well, it's an example of counter-attacking at its finest. Real cut and thrust. So the first goal of the game. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do. That's it, 45 minutes up. So a steady, solid and more than satisfactory first half. They've got โอ้ the โห lead เด่นมาเลย and วัน that นี้ gives them something to build Good on game, after the break. What do you think we're up to after 45 minutes? Haven't played that badly. Getting caught again on the counter-attack is unlikely. They're switched on to that and still very much in this game. France with the game's only breakthrough. It's 1-0. Changement pour la France. Le numéro 11, Scholes. Pour le remplacer, le numéro 12. Away we go again. France currently ahead by the smallest of margins. No, that's been intercepted. And that has put paid to that. ไปแล้ว Great vision. And he's picked out the run. อื้อหือ งาม France come out this half somewhat altered. Well, I'm assuming that this is going to end up as a tactical change, Peter. Kvaratskhelia. Ibrahimovic is onto this. Ibrahimovic unable to make it happen for all his good intentions. Oh, lovely feed. He is such a good mover. Cross needs to be good. Gabriel getting this one clear. โอ้โห จะถึงแล้วละ And they'll start all over again with the goalkeeper. ไม่ถึงละชิบ Great หายแล้ว defending, strong and determined. Ibrahimovic. โอ้โหติดกันพอดี Bruno Fernandes showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out. And no, that was never going to make it. They've been denied a chance to Them all. develop any rhythm in the passing department. ตรงแบบไม่มอง Well timed, excellent interception. And that could set him on his way. He's got plenty of space out wide here. Van Basten! It's run loose. It's อื้อ Ibrahimovic! หือ
Oh, it's a vicious effort. Challenge just a bit on the firm แม่ side. งกดค้างไปแล้ว Knocks it into space. Gabriel spots it and intercepts. โอ้ชนกัน Thinks one through. And he's quick to return อ๋อ it. ไม่ถึง Rice, a player so deservedly decorated with praise and glory. Your impression so far, Jim? Well, while the temptation's always there, Peter, I think it would be ill-advised of them to try settle for what they've got. Cannavaro calmly anticipates. Looking for options for movement. That is good alertness. Searching pass he's played there. Nicely weighted ball. Bale picks it up out wide. Judge, surely! ติดมือ And a terrific save from the keeper. Really looked Like sharp an there, didn't automatic. he? That's very well played. Now that looks a decent ball. And he welcomes it in. ไม่ล้ำเหรอวะ อ๋อ ล้ That's offside. Yes, Good it ball. is. ำเกมสุดท้ายแล้วครับผม โอ้โห ตัวหมดแรงกองหลังก็หมดกองหน้าก็หมดโน่ตัวปารีสมันช่วงนี้บูทโหดเนี่ย ใช่ มันChangement sur la France. Le numéro 22. So we have movement on both benches. Le numéro 3. Pirlo. Le numéro 44. Odo. Le numéro 9. Tries to play it through. ปิด เอ้ยไม่ทัน Has his flag raised for offside. Le numéro 2. That's exactly what they need to keep doing. Carry on plugging away and eventually you might just get that little break. They're coming again and again. Well, the question now is What whether would they say? can sustain it. ล้ำหน้า อ๋อ ไม่ล้ำแล้ว And he's gone direct here. Now, can they get him away? Saint-Etienne really might just end up kicking themselves after that. That could well have been it. Oh, there's a probing ball. Messi receives it in a one. He's having a pop! Well, now it's a ดี race นะ for ไม่ the ทัน ball. ถูก นิด Oh, นึง he's นิดนึ been งไม่ caught ทันไม่ทัน napping. He has a look up. Gerrard! That's just playing it safe and ยืนถูก simple. คุม Quality ball. And this is Van Basten. เดี๋ยวแค่ยิงอย่างเดียวเดี๋ยวแค่ยิง อุ เดียว บั ครับ ติเหตุ Basten! อุบัติเหตุ And one more อือหือ try. บอลลงตีนเขา That's a tidy finish. And surely now
The result beyond doubt. ทีมเดิมกับเมื่อกี้แต่เปลี่ยนแผน What เหมือนคนละ pressure. ทีม He feels สง none of สัย it. เป็นที่แผ Well, น he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day. Good chance here. กูติดปาก Now ไป who's เต้ going to be ใช้ first to this? ไปแล้วรอบอล เตะหมด If they want to counter, they could do Ito with lang, more di ba? speed. Tries to pass it through. He's picked his way through. Well, some are shouting for a corner, but the Lọtไปได้ จะรอ referee เท่าไหร่ says goal kick. Just 5 minutes left. ไป แพ้3-0ก็คือแพ้ แพ้2-0ก็คือแพ้ Alarm. And it's แทงอย่างเดียว Can he get on the end of this? And the through ball. And the shot! A real chance and a real let-off. พลังไม่เหลือแล้ว อืมเอาล้ And the whistle's gone, presumably for offside. Temps additionnel, 3 minutes. Aimed beyond the defence. ำติดหลัง It's loose and there's a race for the ball. ไป Played แล้ว into space. ต้องสวนให้ได้ And he's intervened well there. Thuram. And he's worked it through. Bale. ไม่ And ทัน time is up. And นึก so ว่าจะได้ they แก้ have เขิ the น outcome they desire. ขอบคุณครับ A dose of reality ขอบคุณครับ and quality, absolute togetherness, and the job is done. Messi picking up the Man of the Match award, and no surprise there. Well, after all of that, Jim, what are you ผล thinking? ประกอบการ Well, ข the อง look กา on ร the พอ manager's ไปวัดไปวาได้ face says it all. He knows he set his attack up perfectly, and the players carried out his instructions to the letter, it would seem. Everything working very nicely. So many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for. Good evening to you.